Амш ахҭыс хадақәа ртәы информациатә дырраҭара «Амшеикәшараҿы» хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аҳҭнықалақь асветофорқәа русура шеиҿкаау ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Марина Ешԥҳа диижьҭеи 100 шықәса ҵит. Аԥсны Абанк амузеи аҿы афотоцәыргақәҵа мҩаԥысит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы адкыларатә ԥышәарақәа цоит. Очамчыра имҩаԥысит апартаментқәа рызҵааразы ауаажәларра реизара. Уи еиҿыркааит аоппозициатә партиақәа рхаҭарнакцәа. Аханатә уи мҩаԥысраны иҟан акультуратә хан аҩныҵҟа, аха аизара аиҿкааҩцәа ирыӡбеит акультуратә хан ашҭаҿы имҩаԥыргарц. Иара убасгьы уаҟа еизеит мрагыларатәи араионқәа руааԥсыра. Амитинг цонаҵы иҟан аҽазышәарақәа, апровокациақәа рыҟаҵаразы. Уи иахылҿиааит аибарххарақәагьы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа ирылшеит аидыслара аҟынӡа анамгара, ианаамҭаз иааныркылеит. Аоппозициа ахаҭарнакцәа рықәгылара иацырҵеит. Анаҩс дара акультуратә хан ашҭа аанрыжьит. Еизаз ауааԥсыра араион администрациа ашҟа инаскьеит. Араион ахадареи дареи ҭынч еицәажәарц дара адгылара арҭеит араион анапхгара ринициатива. Ҳара зегьы жәларык ҳауп, ҳара аԥсуаа ҳмаҷуп азыҳәан, иҳамоуп иахьа ахадацәа, иҳамоуп иахьа ақыҭа ахадацәа, иҳамоуп араион ахада, избан акәзар урҭ аибашьра зегьы зхызгаз уаауп, ара нас мрагыларатәи афронт аҿы зегьы ижәдыруеит аҭоурых аанырхыргаз, ажәлар узыриааиӡом, ажәлар иахьа ирҭахуп аҭышәынтәалара ҟаларц, ирҭахуп аҿиара, аизҳара ҟаларц, убри азыҳәан 30 шықәса рыҩныҵҟа иаҟаз аҭагылазаашьақәа ари нас шьҭахьҟа ҳахьанарԥшуа. Аха иахьа иҟоуп алшарақәа ҳаԥхьа иҵегь ҳраион аизҳазыӷьарара иоурц, аҿиара ҟаларц ара, аӡәгьы, нас, иара арахь аҷкәынцәа иаазгьы зегьы нас ирҭахуп Аԥсынра бзиахарц, ирҭахуп Аԥсынра аҿиарц, аха ас адәахьы ҳаидгыланы, ҳаиқәԥо, ҳаицәҳауа ус акәымкәан, ҳҭахуп ҭынч, ҭынч ҳтәаны, убра нас ақыҭа хада иҟны ҳнеины азҵаарақәа ҳаӡбартә еиԥш ус алшара ҳамоуп иахьа Анцәа иҳәан. Иахьа иҳамоуп аконституциа, иҳамоуп жәлар реизара, иҳамоуп ауаа убри иалацәажәаша аспециалистцәа раԥхьаӡа иргыланы. Убри азы ҭынч, арҭ азҵаарақәа ҭынч иӡбатәуп. Иаҳҭаху убри акы заҵәык ауп. Аҭаацәа рыҩны аиҳабы дамоуп, аиҳабы дҳамоуп. Бесик Владимир-иԥа Очамчыра азы иахьа иҟаиҵо ҳзыҟаҵо ҳәа дыҟаӡам. Сара 79 раахыс абра Очамчыра аус зуеит, абыржәы ақалақь аԥшаҳәа уанықәла угәы иазҳа. Ахәыҷқәа, аҭаацәа, ақалақьуаа мцәырҵны рыԥсы ахьыршаша аҭыԥқәа ҟаҵоуп. Ҳара ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа ҳгәы иҭоуп, иаҳԥырхагоуп, иаҳԥырхагам ҳәа аҳәара ҟасҵо. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Ааигәа Џьонуеи Аиааиреи рымҩадуқәа реихҵәарҭаҿы ишьақәыргылан асветофор ҿыц. Уи алыршахеит Аҟәа ақалақь ахадара абзоурала. Уи аҭыԥ аҿы лассы-лассы арыцҳарақәа ҟалон. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ақалақь ахадара рышҟа изныкымкәа аҳәара ҟарҵахьан. Иара убасгьы асветофорқәа рҭагылазаашьа аиӷьтәразы аусурақәа цоит. Идрыцқьоит, илаҟәны иҟоу ацәаҳәақәа дырххоит. Иааизакны, аҳҭнықалақь аҟны 23 светофор шьақәыргылоуп. Урҭ русура шеиҿкаау атәы дазааҭгылоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Аҩежь угәуҽаннаҵоит, аҟаԥшь аныҟәара азин унаҭаӡом, аиаҵә уца. Асветофор аԥштәы иаанаго дарбанызаалак адырра ихәҭоуп. Амҩаҿы ашәарҭадара аиҿкаараҿы зегь реиҳа ихадоу хырхарҭаны иҟоуп асветофорқәа. Урҭ еиҳа ишәарҭоу аҭыԥқәа рҿы ауааи атранспорти рныҟәара еиҿыркаауеит. Иазгәаҭатәуп, асветофор иазышьақәыргылоу аԥҟарақәа зегь рықәныҟәозҭгьы амҩатә машәырқәа акырӡа ишеиҵахоз. Иаҳҳәап, амашьына рныҟәцаҩ асветофор ацара азин шинамҭогьы иныҟәара ианациҵо ыҟоуп, мамзаргьы ашьаҟауаҩ амҩа аихҵәара азин анимам даанҿасӡом. Аҟәа иҟоуп 23 светофор, урҭ рахьынтә фба роуп ақалақь ахадарахь иаҵанакуа, егьырҭ Аԥсны мҩаргылара. Иазгәаҭатәуп, аҳәынҭқаррақәа зегьы рҟнеиԥш ҳтәылаҿгьы асветофорқәа шыкнарҳауа амҩақәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа ҳасаб азуны. Иаҳҳәап, лассы-лассы амашәырқәа ахьыҟало, мамзаргьы амашьынақәа ахьырацәоу аҭыԥқәа рҟны. Ари, нас, транспортное управление ҳәа иҟоуп, убырҭ зегьы рҽеимаданы аҩныҵҟатәи амилициа, ГАИ аус зуа, иаҳа иахьҷыдоу, иаҳа иахьаҭаху ҳәа иахәаԥшны, убыс ауп асветофорқәа анықәдыргыло, ишықәдыргыло зегьы еиҿцәажәан, зегьы еицәажәаны иахәаԥшны, иаҳа иахьаҭаху убраҵәҟьоуп иахьықәдыргыло. ари аҭынчра амҩаҿ нас уаҵәҟьа сара мызкы аҩныҵҟала убра хәба-фба абри амашьына еинҟьарақәа срықәшәахьан, убраҵәҟьа хымԥада иаҭахын, иҟаҳҵеит, нас убри иаҳа ус иаҳа еиӷьхоит ушьҭарнахыс. Убас ааигәа Аҟәа Џьонуеи Аиааиреи рымҩадуқәа реихҵәарҭаҿы ишьақәыргылан асветофор ҿыц. Араҟа лассы-лассы амашәырқәа ҟалон, 10-нтә инареиҳаны амашьынақәа еиҿасхьан. Убри аҟнытә аҭыԥантәи ауааԥсыра ақалақьтәи еизара адепутатцәеи ақалақь ахадеи рышҟа аҳәара ҟарҵеит асветофор кнарҳарц азы. Убра есымша амашьынақәа еинҟьон, иакәым аусқәа ҟалон, ишәарҭан, иахьа амашьынақәа рзыҳәан хазы иҟаҵаны иҟоуп, иахьатәи ҳаамҭақәа ирықәшәо асветофор, ашьаҟа ауаа рзыҳәан уи хазы амҩа ҟаҵаны иҟоуп, иара асветофорқәа хазы иагоит, уи даара ҳақалақь аҿы инхо ҳауаажәлар, ҳақалақьуаа рманшәалоит асасцәа анаауагь. Амҩақәа рыҽдырҭбаауам, аха убри аан амашьынақәа рхыԥхьаӡара есааира иацлоит, убри аҟнытә Аршба, Арӡынба рымҩадуқәа рҟны иазгәаҭоуп ҳаԥхьаҟа асветофорқәа рышьақәыргылара, убас Кьалашәыргьы, избанзар урҭ аҭыԥқәа алкаауп ишәарҭоу ҳәа. Хымԥада, иҟоуп иҵегь аҭыԥқәа иахьаҭаху, уигьы аҭҵаара иаҿуп, ахәаԥшра иаҿуп, иаарласны нас сгәы иаанагоит, иаҭахуп ҳәа ргәы иахьаанаго зегьы еиҿцәажәаны АГАИ-гьы, ақалақь аҿы аус зуагьы, ҳара ҳнаплакқәагьы убри аҩыза аҭыԥқәа иҵегь иҟалап ҳәа убас сгәы иаанагон. Иҳәатәуп асветофорқәа рыхәгьы шымариам. Иаҳҳәап, акы аахәан ашьақәыргыларазы миллионк инарзынаԥшуа аԥара агоит. Ҳара нас ақалақь иҳалшо ала ҳаҿуп, убри ҳацклаԥшуеит, ҳара фба ҳара иаҳтәуп, егьырҭ ҳус иалаӡам ҳәа анакәым нас, иарбанзаалакгь асветофор аус зымоу убри азҿлымҳара дуӡӡоуп, иоуп афирма, убырҭ рхахьы иргеит, нас, џьара иӷәӷәаны аԥара ақәҵара аҭахымзар, аԥхасҭа ӷәӷәа амамзар, џьара ианыбжьысуа убырҭ рхахьы игеит, ирласны инеины иҟарҵо, абас убри азы аҭагылазаашьа ҳамоуп иахьа ақалақь аҩныҵҟа. Иҟоуп араҵәҟьа аспециалистцәа, убри азы аусқәа анаҟало, ирласны инеины, нас убри аус ауа иҟарҵоит, нас убри ахьҳацхраауагьы даара ус бзиоуп. Ак змыхьуа акгьы ыҟам, асветофорқәагьы лассы-лассы иԥхасҭахоит, аха аспециалистцәа рымч зықәхо акәзар, ирласны иҟарҵоит, иҟалалоит ирыгу ахәҭақәа Урыстәыла мамзаргьы Китаиантә раагара анрықәшәо. Иҟоуп даҽа проблемакгьы. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟа алашара андырцәалак, ҭыԥқәак рҟны асветофорқәа русура аангылоит. Усҟан амашьынақәа рныҟәара уадаҩхоит, амҩатә хдырра азмырԥшуа, иццакуа ирыхҟьаны амашәыр ҟалоит. Аха ақалақь ахадара излаауа ала ари азҵаара иацклаԥшуеит. Ҳаҳҭнықалақь аҟны ирацәоуп акоммерциатә еиҿкаарақәа зхатәы генераторқәа змоу. Алашара аныцәо асветофорқәа русура еиԥымҟьарц урҭ рҿы иаҿакуп. Уахь ирзаԥымшьаз асветофорқәа рҟны иқәдыргылеит алашара иахьаԥшым амыругақәа. Уи иаанаго алашара аныцәалак асветофор даҽа 3-4 сааҭ аусура аанкылаӡом. Аха уигьы азхаӡом. Аҟәа алашара андырҵәо афбатәи 14-тәи ашколқәа, иара убас Гәлиа имҩаду аҟны иҟоу асветофорқәа русура аангылоит. Егьа ус акәзаргьы, еиҳа ихадоу аҭыԥқәа афымца иахьыԥшымкәа русура еиҿкаауп. Алашара аус шоу ҳдыруеит Аԥсны. Иаҳараӡак аӡынрантәи аамҭазын алашарақәа аныцәо ыҟоуп, нас ҳара ираҳҳәоит анаплакқәа, иахьынӡалшо алашара андырцәалак, убри асветофорқәа аус ахьыруа, асветофор аус ауа иҟалартә еиԥш, убрахь алашара анеиртә еиԥш, убри азы аҭагылазаашьақәагьы ыҟоуп. Иоуп, нас, иахьамуагьы, уа ианамуа, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, АГАИ аҩныҵҟатәи аусзуҩцәа инеины убраҵәҟьа игылоит, амҩа еихҵәарҭақәа рҿы убраҵәҟьа аус руеит, ус иуҳәозар, напыла аус руеит игыланы алашара ҟалаанӡа. Аԥсҟы зку зегьы ибзианы еилыркаауазароуп ирыду аҭакԥхықәра ҳәа азгәеиҭеит Автандил Сурманиӡе. Хымԥада, сара иахьа аԥсҟы зку ақалақь аҿы иныҟәо, аҳәынҭқарраҿы иныҟәо схы нарханы ирасҳәарц сҭахуп, даара азҿлымҳара аҭахуп. Аԥсҟы анук инаркны ари уара ухала иутәӡам, аԥсҟы уара иутәуп, аха амҩа уахьныҟәо укәша-мыкәша, ауаажәлар ныҟәоит, ахәыҷқәа ныҟәоит, асасцәа ныҟәоит, даара ашәарҭара иҭадыргылоит, џьоукы-џьоукы аԥсҟы ҳкуп ҳәа ишырҭаху иныҟәоит, иахьаҭахым ауаҩы иаԥысны ицоит, иара аскорость ҳәа узҿу ари амашьына, иара уахьақәыӷәӷәо апедаль, нас уи уақәыӷәӷәар ауеит апол аҟынӡа, аха уи ҳара уаҩы амҩақәа ҳамаӡам иахьа Аԥсны, 120, 140, 150 километр уахьныҟәо. Ақалақь аҿы хымԥада зынӡа имаҷӡаны уныҟәалароуп, 40, километров в час ҳәа аниоу ззаҳҳәо, 40 километр еиҳаны умныҟәалароуп, избанзар, ара ахәыҷқәа ныҟәоит, аҳәса ныҟәоит, ахацәа ныҟәоит, ауаа рацәоуп. Абри аҩыза аусқәа раҟаҵара, нас аҵыхәтәаны иахылҿиаауа ҳдыруеит, атрагедиақәа ҳзаанагоит, ари уаҵәтәи амш ахәыҷқәа аҿар роуп изызҳауа, убраҵәҟьа даара ахылаԥшра аҭахуп, ахәаԥшра аҭахуп, ахәыцра аҭахуп, АГАИ уи рус иаҿуп, ирылшо ҟарҵоит, нас, аха ауаҩы аԥсҟы зку убри ихы дазхәыцроуп, иуаажәлар дрызхәыцроуп, иҭаацәа дрызхәыцроуп, иҭынхацәа дрызхәыцроуп, аҩны ишизыԥшу идыруазароуп. Убри азыҳәан даара азҿлымҳара аҭахуп аныҟәараҿы, ҳхала ҳхы ҳазымхәыцыр, аӡәгьы дҳахәаӡом ҳара, дасу ҳхы ҳазхәыцроуп, ҳакәша-мыкәша иҟоу ҳрызхәыцроуп. Астатистика уахәаԥшуазар, аҳҭнықалақь аҩныҵҟа рхыԥхьаӡара рацәаҩӡам асветофор иазышьақәыргылоу аԥҟарақәа еилазго. Аԥыхьатәи ашықәсқәеи сынтәеи аҿырԥшы ҟаҳҵозар, имаҷхеит аԥҟара еилагара ҟазҵо амашьынаныҟәцаҩцәа. Аха егьа ус иҟазаргьы иҟоуп еилазго, иццакуа, аҟаԥшь ианаку иаанымгылакәа ицо. Урҭ 3000 мааҭ ахараԥсара рыдаҳҵоит. Хәымш рыла еизышәозар, абжа ишәуеит. Егьыс 30 мшы ахала-аҵыхәала азин имоуп ишәаразы. Ашьаҟауаа рҟынтә макьана иҟаӡам афактқәа, ари аԥҟара еилазго. Аҟәа ақалақь аҟны иҟоу асветофорқәа зегьы шьақәыргылан 2011 шықәса инаркны 2013 шықәса ирҭагӡаны. Убри аҟнытә урҭ ахархәаразы рыҿҳәара анҵәахьеит. Иахьазы асветофорқәа зегьы шамахамзар иԥсахтәуп ҳаамҭа иашьашәало аҿыцқәа рыла. Избанзар, дара уажәшьҭа уаҳа аремонт узазуӡом. Хыхь ишаҳҳәахьоу еиԥш, аҿыц ақәыргыларазы аԥара рацәа зҭаху усуп. Аҟәа ақалақь ахадара рыӡбамҭала, етап-етапла есышықәса амҩеихысырҭақәа зегьы рҟны ишьақәыргылоу асветофорқәа ԥсаххоит. Сынтәа акәзар, иԥсаххоит Арӡынбеи Леони реихысырҭаҿы иҟоу асветофорқәа. Иахьазы аҳҭнықалақь аҟны ишьақәыргылоу асветофорқәа рышьаҟақәа еиҳарак рыцқьоуп. Уажәазы ихацыркуп аусурақәа илаҟәны иҟоу ацәаҳәақәа рырххаразы. Уи ианалгалак ииасуеит ашьаҟақәа рышәрахьы. Арҭ аусурақәа рхыркәшара ргәы иҭоуп ҩымз-хымз ирылагӡаны. Лаура Қаԥшьԥҳа, Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Инал Ӷәынџьиа, Алиас Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Амҩатә трагедиақәа. Ԥеиԥшс иҳамоузеи, ҳабакылыргои арҭ ахҭысқәа? Шықәсы рацәала ахеиқәырхара иашьҭаз ҳмилаҭ, аибашьраҿы аиааира згаз, аҭынч ԥсҭазаараҿы аҭахара иаҿуп. Ахыԥхьаӡарақәа угәы карыжьуеит, лассы-лассы угәы ҭызшьаауа ажәабжьқәа ҳаҳауеит. Еиҳараӡак аӡәаӡәала, ҩыџьа-ҩыџьала иҭахоит ҳԥеиԥш зхьыԥшуа аҿарацәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иашьеи иаҳәшьеи Камилеи Алиаси Бениа. Амҩатә трагедиа зыԥсҭазаара иҩнашаз Бениа рыҩнаҭа аԥсҟы зку зегь рахь ааԥхьара ҟарҵоит амҩан ахдырреи ашәарҭадареи аадырԥшларц. Шәахә пату ақәшәҵ. Абри урыцҳара ани аби рыцҳауп. Шәани шәаби шәрызхәыц. Шәымццакын, пату еиқәышәҵ амҩаҿы. Аӡыжәраҿ пату еиқәышәҵ, аҩыжәраҿ пату еиқәышәҵ, амҩаҿ шәахә пату ақәшәҵ. Убри ауп исҳәар исҭаху, сыбжьы заҳауаз зегьы, Аԥсны иқәынхо, ан, аб, аиашьа, аиаҳәшьа, атәым жәла дзусҭазаалак, абри амҩа ду иануз зегьы сшәықәхшоуп, ҳаицхыраап. Адри трагедиоуп ҳазегь ҳзы, абри сызгәарԥ иҭымҵаат уаҳа, аԥсуа игәараҭаҿы имнеиаат, тәым жәлақәа иҳалархәу рҿы имнеиаат, ан ахәыҷы аб дзылааӡо, аб ахәыҷы дзиааӡо, иара дибозар ҳауп. Иара дынԥслак иқәра анааины анышә деиҭозар ҳауп, аха ари рыцҳара ӷәӷәоуп, ари ишәарҭоуп, ари иҽеиӡам. Ҳаибазхәыцп ҳазегьы. Ҳкорреспондентцәа Зина Ҳанагәыԥҳа излырхиаз анҵамҭа шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит ԥхынгәы 20 рзы адырраҭара «Сабшалаҿы». Ари анҵамҭала ҳара даҽазныкгьы шәҳахьарԥшуеит иаартны иҟоу Ҭагда иаанхо азҵаара шҟа. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Иԥсҭазаара далҵит аџьа аветеран Валери Лагәлаа. Иара 20 шықәса инарзынаԥшуа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы аус иухьан. Иара зыуаҩратә ҟазшьақәа ҳаракыз, згәы цқьаз, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуаз дреиуан. Валери Лагәлаа игәалашәара иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Валери Лагәлаа 1967 шықәса инаркны 1991 шықәсанӡа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа рҿы аус иуан. Иара Тҟәарчал диит, ашкол даналга, Новосибирск амилициа ашкол дҭалеит. 10 шықәса инарзынаԥшуа Урыстәыла аус иуан, дыҟан инспекторс. Аԥсныҟа даныгьежь, изанааҭ ала аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы иусура иациҵеит. Инапынҵақәа еснагь ҭакԥхықәрала дрызнеиуан ҳәа азгәарҭоит хаҭала дыздыруаз. Аусурахьы адәахьынтәи уи дызнеиӡомызт, ҵара змамыз. Аҵара бзиа иман. Иара ани аҵара даналгаз ашьҭахьгьы ихы азыҳәан ихы аус адиулон, азакәанқәа ҿыцқәа ҭыҵуан. Адырра змаз, азакәан давамлаӡакәан иаҭахыз зегьы здыруаз ауаҩы иакәын. Аусурааны, иусурааны уивалартә аӡәгьы егьизҳәаӡомызт, ақырҭқәа ракәын аминистрқәас иҳамаз. Акгьы рызҳәаӡомызт, избанзар, иус еиқәҷабны иҟаҵаны иҟан зегьы есымша. Аҩыза бзиа дысцәыӡит сара. Валери ԥсуала дааӡан. Иԥсуара иаԥхьа игылан, иуаҩра иаԥхьа игылан. Нас ауп егьырҭ зегьы аныҟаз. Нас аҩызцәа рҿы, иуацәа рҿы. Иахьа згәы далам ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, избанзар ус ихы мҩаԥигеит абри 82 шықәса ихыҵны, абри 82 шықәса ус имҩаԥигеит, џьара уавалартә акы аҟаӡамкәа. Валери Лагәлаа Ешыра дынхон, иааӡеит ҩыџьа аԥацәа, Вадими Владислави. Вадим Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан марттәи ажәылараан хабарда дыбжьаӡит. Иԥсыбаҩ ԥшаан аибашьра ашьҭахь 21 шықәса рнаҩс. Дмаакәан, дмеибашьыкәан ихы ԥхьа икызгьы, убысҟан акәын сара иахьа сылахь еиҵыхны ауаа сызрыламгылоз. Иахьа сҩызцәа ахьнеиуа снеиуеит, акыр сҳәома, акыр сымҳәома, срылагылоуп, сылахь еиҵыхны ауаа сырҿаԥшыртә сҟаиҵеит. Иашоуп, нас, аибашьра еибашьроуп, аибашьра ажәа иаанаго ма душьыроуп, ма уишьыроуп. Дузшьыр бзиоуп, аха данузымшь уара уишьуеит ҳәара аҭахума? Ҳара сыхәҭаахь азыҳәан са дынца нахыс сазыхиан. Ак ҟаларгьы сычҳароуп, уаҳа ԥсыхәа аҟаӡам ҳәа абас сҽазыҟасҵон. Валери Лагәлаа хҩык амоҭацәа имоуп, иара зыуаҩратә ҟазшьақәа ҳаракыз, згәы цқьаз иакәын ҳәа азгәарҭоит иҭынхацәа. Даара дуаҩы ҟәымшәышәын, ауаҩы иламыс, зыпату, зхы иқәгыланы иныҟәызго ҳәа рымҳәози жәытәла. Ауаҩра ду злаз, зчеиџьыка ҭбааз ауаҩ иԥсыцқьа. Ҳа ӡәыр даазар, ауаҩ иԥсыцқьа иара иакәын. Зхатә џьабаала инхоз аҭаацәараҿы, еиҳабы, еиҵбы пату еиқәҵаны, ахәыҷы хазынақәа ҩыџьа аҷкәынцәа рааӡеит, аҵара дуқәа ддырҵеит. Абыржәы, аиаша уҳәозар, анцәа ишиҳәара даан аҵыхәтәаны имоҭацәа иара иџьџьаҳәа. Нас иҳахьыз уи иҳахьит. Игәы каиршәит иҷкәын даниба ашьҭахь. Ибаҩ аниоу, шьҭа ани дахьааиуа шәҭык ахьықәиҵо, хымԥада ианаҟала, игәы каиршәит. Имоҭацәа, нас, абыржәы ишҵоу ббар, рабду убраҟара дырҭахын. Иаргьы дара рыла иԥсы ҭан, аиаша уҳәозар. Валери Лагәлаа шықәсы рацәалатәи иусуразы аџьа аветерани ишьахәа амаҵзуреи рзы амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ианашьоуп. Валери Лагәлаа анышә дамардоит ԥхынгәы 20 рзы Тҟәарчал араион Аҟәарчаԥан ақыҭаҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы адкыларатә ԥышәарақәа цоит. Иазгәаҭатәуп сынтәа иҭало рхыԥхьаӡара ҵыԥх аасҭа ишеиҳау. Есышықәса еиԥш, сынтәагьы ауниверситет иҭало иалырхуа азанааҭқәа рыбжьара иҟоуп еиҳа ԥыжәара зырҭо, аха иҟоуп афакультетқәа арзаҳалқәа маҷны иахьаларҵаз. Ишԥамҩаԥысуеи аԥышәарақәа? Изеиԥшроузеи абитуриентцәа ргәалаҟазаара? Алика Ҭраԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы иаҳзеиҭалҳәоит. Абар шьҭа хымшуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны адкыларатә ԥышәарақәа ирылагеижьҭеи. Сынтәа ауниверситет иҭаларц зҭаху рхыԥхьаӡара ҵыԥх аасҭа еиҳауп, 680-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ауниверситет ушааҩналалак иубоит абитуриентцәа рыла иштәу. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аҭоурыхтә факультет иҭаларц зҭаху аԥышәара арҭон. Дара ирҳәон маҷк ашәара шрыцу, аха ус шакәугьы аԥышәарақәа ишрызхиоу. Сара иалсхит аҭоурыхтә факультет, избан акәзар, сшыхәыҷыз инаркны, еиҳараӡак нас уи амаҭәар сазааҭгылон, бзиа избон, ҳарҵаҩгьы ибзианы иҳалырҵон. Иахьа иаҳҭоит раԥхьаӡатәи аԥышәара, Аԥсны аҭоурых. Маҷк сшәоит, аха иасҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара схы сырхар сҭахуп аҵарадырра, наука иаҳа инарҭбааны сазааҭгыларц, бзиа избоит, сазҟазоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сыхәҷы аахыс снапы иазыскит Аԥсны аҭоурых, ашкол саналга ашьҭахь иалысхит азанааҭ Аԥсны аҭоурых. Даара сгәыӷуеит, иманшәаланы иасҭоит. Иҳәатәуп, ауниверситет иҭаларц зҭаху аҿарацәа ирыцны иааз рҭаацәагьы рхыԥхьаӡара шмаҷым. Аҭаацәа ирҳәоит, абитуриентцәа иарбан занааҭзаалак иалырхуа, еиҳагьы ишыхадоу рыԥсадгьыл иаҵеицәа бзианы иҟаларц. Ҳхәыҷқәа ҳрыцуп, сыԥҳа дааит, аҭоурыхтә факультет аԥсуа сектор дҭалоит. Ахәыҷқәа зегьы иахьа иҭало, уаҵәы иҭало абитуриентцәа зегьы рзеиӷьасшьоит ақәҿиарала рԥышәарақәа рҭирц, Аԥсны аԥеиԥш рыӡбо, иуаа бзиахо, Аԥсны азыҳәан ихьӡырҳәаганы иҟаларц. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭало иалырхуа азанааҭқәа рыбжьара иҟоуп еиҳа аԥыжәара зырҭо, аха иҟоуп афакультетқәа арзаҳалқәа маҷны иахьаларҵаз. Убас сынтәа еиҳа зҿлымҳара рымоуп атуризм иадҳәалоу азанааҭқәа, абиомедицина, иара убас аҭоурыхи аҟазареи. Еиҳа имаҷны арзаҳалқәа аларҵеит арҵаҩратә занааҭқәа рахь. Еиҳа иаҳҭаху азанааҭқәа, арҵаҩратә занааҭқәа, ахимиа еиԥш иҟоу, аматематика еиԥш иҟоу, афизика еиԥш иҟоу, ҳашколқәа рҟны иҳагу арҵаҩцәа ирызку азанааҭқәа рҿы ахыԥхьаӡара маҷуп. Зынӡа иахьҳадҳамкылазгьы ыҟоуп, избан акәзар, имааиӡеит. Еиҳа иалырхуа ахимиа, абиологиа, абиохимиа рфакультет аҟынтәи химиа занааҭ ахь зынӡагьы аӡәгьы дмааиӡеит. Аха зынӡа иҳадҳамкылақәаз рахьынтәи иҟоуп, иаҳҳәап, азиндырра есымшагьы ирацәаҩны иааиуан абитуриентцәа, аха сынтәа абри латәарадатәи заочный ҳәа изҿу аҟәшахьы аӡәгьы дмааиӡеит. Уаҟа еиҳараӡак ма иреиҳау аҵараиурҭақәа иалгахьоу, мамзаргьы уи азанааҭ ала аус зуа ирацәаны иааилон, аха сынтәа имаҷҩын, аӡәык-ҩыџьак ыҟан азыҳәан, ҽынлатәи аҟәшахьы ииаҳгеит. Сынтәа абиологиа-географиа рфакультет еидыхны, агеографиеи атуризми, абиологиеи абиомедицинеи ҳәа хазны иҟарҵеит. Аҵыхәтәантәи зыӡбахә ҳәоу афакультет аҟны иаларҵаз арзаҳалқәа маҷуп, аха ус шакәугьы агәыԥ ҟалоит. Адкыларатә комиссиа ахаҭарнакцәа ишазгәарҭо ала, макьаназы абитуриентцәа аԥышәарақәа арҭоит ицәгьамкәа, аха аԥсуа бызшәа аганахьала рдыррақәа ԥсыҽуп. Макьана акы-ҩба рыда ахәшьара бааԥс ҟамлаӡац ахәыҷқәа, нас, макьана амаҭәарқәа зегьы аԥышәарақәа ҳахьаламгац еиҳауп, аха иахьымҩаԥысхьоу рыҟны ицәгьамкәа адыррақәа аадырԥшуеит. Угәы иахьызшьқәагьы рацәаны иҟоуп абраҟа ҳара адкыларатә комиссиа аус анауаз, хазы иҳаман акомиссиа, ҳаԥсуа школқәа, иара Аԥснытәи ашколқәа зегьы роушьҭымҭацәа аԥсуа бызшәеи, аԥсшәа ахьынӡардыруа аилкаара. Убраҟа даараӡа иҽеиқәам аусқәа иаҳбоит, аттестат аҟны ахәшьара бзиақәа змоу, аха аԥсышәала уаниазҵаалак, ихьӡи ижәлеи иаб ихьӡи иааидкыланы иззымҳәо, узиазҵааз изеилымкаауа, аха арахь ҳаԥсуа школқәа ирылгақәаз урҭ рҩызцәагьы ыҟоуп. Убри даараӡа, нас, ари азҵаара аҵара аминистр ахьоуп иахьырхатәу, ашколқәа рахьоуп, ашколқәа рнапхгаҩцәа, арҵаҩцәа аԥхьаӡа иргыланы ахәшьара бзиақәа рыҭан, аха идмырҵаӡакәаны роужьра, абри даараӡа аԥхьаҟагьы абас ацара ҳалагар ҳусқәа иҽеихаӡом. Адкыларатә ԥышәарақәа ишрылагахьоугьы, арзаҳалқәа зынӡа иахьаларымҵац, мамзаргьы имаҷны иахьыҟоу ахырхарҭақәа рҿы абитуриентцәа рҟынтә ашәҟәқәа рыдкылара иацҵахоит. Ҳуниверситет ахада адҵа ҟаиҵеит, агәаҳәара змоу иааиуазар, ауаа рхыԥхьаӡара ахьмаҷу азанааҭқәа рҿын иҳадаҳкылоит, убас схы иархәаны ааԥхьарагьы ҟасҵар сҭахуп, ҳашкол аушьҭымҭацәа макьана икәанызануа иалҳхрызеи азанааҭ ҳәа ишыԥшыз, аамҭа ҳацәцеит, ушьҭа ҳагхеит аҭалара ҳәа згәы иаанагогьы аӡәыр шәыҟазар, шәааи, ҳахәаԥшуеит, шәдыррақәа ҳрыхәаԥшны, имаҷны аконкурс иаҳа еиҵаны иахьыҟоу убри ахырхарҭақәа рахь рхы ҳархар ҳалшоит. Ҷыдала ахәыҷқәа рыхәаԥшра, рызнеира хықәкыс ирыдуп азы, зегьы абри, иаҳҳәап, зҵаарак изымдыруазар аҩныҟа уца, уара узҭалаӡом ҳәа аӡәгьы иарҳәаӡом, имч ахьақәхо еилкааны убрахь ихы рхо абас еиԥш ҳааиуеит. аӡәгьы давахар ҳҭахӡам. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы адкыларатә ԥышәарақәа мҩаԥыслоит ԥхынгәы 30-нӡа. Алика Ҭарчԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа 100 шықәса ҵуеит еицырдыруа аԥсуа скульптор, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла раԥхьатәи ахантәаҩы Марина Ешԥҳа диижьҭеи. Уи аҳаҭыр азы Аԥсны абанк амузеи аҟны имҩаԥысит лусумҭақәа рфотосахьақәа рцәыргақәҵа. Ефрем Ешба, Фазиль Искандер, Варвара Бубнова, Татиана Гәлиа, Гәли Кьычба уҳәа Аԥсны еицырдыруа ауаа рбиустқәа аԥызҵахьаз Марина Ешԥҳа Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы деицырдыруан. Лара лбаҩхатәра ҳәа амамызт рҳәон ацәыргақәҵа иалахәыз. Иналукааша аԥсуа скульптор акәымкәан, иҵегь инахараны аамҭаӡгьы ирдыруаз дреиуоуп. Гәлиа ипремиа лауреатс дыҟан. Абри Гәдоуҭа игылоу абаҟа Ламара Лакрба архитекторс даман, лара иҟазҵоз дреиуан, лара иҭыхугьы Ламара Лакрба лаҳәшьеиҳаб лоуп. Уи аӡәгьы издырӡом. Ари аамҭала сара амонументалтә комиссиа ааиҟан, уи напхгара зызуан, Ладала. Принципла дазнеиуан, игәаҳҭоз алагьы. Сара сахаануп, уи адагьы абарҭ Гәдоуҭа идыргылоз абаҟоума, Лыхны идыргылоз абаҟоума, ахатәрақәа иаҳԥхьаӡо асахьаҭыхыҩцәа Аԥсны иҟоуп. Убарҭ лара лхылаԥшрала аинститут иалгаз, раԥхьа шьаҿақәа ҟазҵаз иреиуоуп. Иура Чкәаадуа, Стасик Иванба, Сергеи Габелиа ҳәа ус ирацәаҩны. Марина Ешԥҳа баҩхатәра злаз амонументалтә скульптор лаҳасабала деицырдыруан, аха уи лбаҩхатәраҿы иҟоуп даҽа ганк, лара дмедалиерын, иаԥылҵахьан акымкәа амедалқәа. Марина Ешԥҳа асовет аамҭа иаҵанакуа агәаларшәагатә медалқәа рсиа зегьы дравторуп. Урҭ ажәлар имаҷны ирдыруеит, аха анапҟазареи аоригиналтә сахьаркыратә ӡбарақәеи рзы ахә ҳаракны иршьон. Абарҭ амедалқәа анҭыҵ, Польша, Маршалковская площадь ҳәа иҟоуп, убра Дом науки аҿы лара иҟалҵаз акы, хметак иҟаз гылоуп, убри патреҭ иаазгахьан. Москва Ермолов лыхьӡ зху атеатр аҿы убри илызкны амедал иҟалҵаз иалхны атеатр уахыҩнала иҟоуп. Иахьатәи ацәыргақәҵаҿы лара даҽа ганкахьала даҳзаатит, рҳәон аҭааҩцәа. Сынтәазтәи аамҭа азыҳәан лара ихатәраз ԥҳәысын, ҳәарада, аха убриаҟара дыԥшӡан, улыхәамԥшыр ауӡомызт. Насгьы лыԥшра, лсахьа дызхылҵыз ауаа, убри лаб изкны ашәҟәы саԥхьахьеит, убра лан илзиҩуаз асалам шәҟәқәа анызба, убас сҳәеит, ари аҩыза ашәҟәы ззырҩыз аԥҳәыс ԥсра лықәӡам ҳәа лан лзыҳәан, ларгьы убас иҟаз ԥҳәыс ԥшӡан. Дзакәытә мастеру, дзакәытә ҟазоу, абарҭ амедальқәа иҟалҵо шаҟа леишәа иаҵоу, апрофессионализмра шаҟа иҳараку, даара, даара даҽа иҵару блала сахәаԥшуеит, уархәыцуеит, даара лпортретқәа, апортрет жанр уамакала илыцааиуан. Марина Ешба лыԥҵамҭақәа раӷьырак агалереиа иалаблит, аха агәыӷра ыҟоуп егьырҭ лусумҭақәа Аԥсныҟа аагара алыршахап ҳәа азгәарҭон ацәыргақәҵаҿы иқәгылоз. Лусумҭақәа зегьы Аԥсны ақалақь Аҟәа, Гәдоуҭа, Лыхны, иубартә, иуаҳартә иҟоуп. Убри аҟнытә хаҭала лара лҟазара уажәы иааркьаҿны алацәажәара уадаҩуп. Аха иахьатәи фотосахьала еиҿыртәу ацәыргақәҵа азкуп лара лгәалашәара. Абра иаҳбо аусурҭақәа абарҭ иахьа иҟаӡам. Ари сахьақәа шьҭыхны иқәҳаргылт акәымзар, дара агалереиа иалаблит. Егьырахь лара илыргылақәаз Лыхны, Гәдоуҭа, Араҟа лаб итәы, абарҭ иахьа еиқәханы иҟоуп, Фазиль итәы Москва иҟоуп. Ацәыргақәҵа иаҭаарц зҭаху рзы иаатызаауеит ԥхынгәы 26-нӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хьыбла Герзмааԥҳаи Сергеи Макиеви џьаз-бенди Шәача «Сириус» иқәгылеит. Аԥхынтәи амузыкатә фестиваль ду «Сириус» аҳәаақәа ирҭагӡаны амузыкантцәа инарыгӡеит аопера «Севильтәи аԥаҵасҩи» аоперетта «Џьудиттеи» рцыԥҵәахақәа. Уаҵәы ԥхынгәымза 20 рзы Пицундатәи ауахәамаҟны имҩаԥгахоит афестиваль. Хьыбла Герзмааԥҳа шәалаԥхьоит аҩбатәи аконцерт. Асценахь ицәырҵуеит Москватәи аконсерваториаҟны Хьыбла Герзмааԥҳа лоператә класс ахкнагӡаҩцәа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит, адыд-мацәыс ҟалоит. Уахынла 20, 25, ҽынла 29, 34 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 28 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.